Nɛr malä kɛ nhiam, biak mal gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Lɛr in bia liŋ gua̱a̱th mɛ banɛ ruac kɛ report dan ca lat, ɛnɔ, kiɛ ta̱a̱ dan lɛn ŋuan rɔ̱diɛn kɛ jɛ rɛy wec kä Juba. Tëëkɛ duɔl mi ca dol, kä duɔl ɛmɔ ɛ duɔl mi di̱i̱t. Kä duɔl ɛmɔ duɔl kɛ jɛ kɛ kui̱ kua̱rɛ tin kɔn in ti kui̱ Salva Kiir Mayardit, especially tin kɔn ti la di̱i̱ni Nuɛri tin te kä SSPDF, la South Sudan People Defense Force. So jɔw mɛ jɛn bi go̱r nɔ banɛ liŋ kɛɛl, ɛnɔ, bi rɔɔdu pal piny kɛ li̱eŋdɛ. Ɛnɔ, ŋu mi cuɔt lat kiɛ ŋu mi tuɔɔk, ɛnɔ, go̱rɛ liŋ lieny mi gɔaa kiɛ go̱rɛ liɛŋ kä mɛn dan lat kɛn gua̱a̱th mɛni. Ɛnɔ, jɔw ca lat gua̱a̱th mɛ ram dan la Chief of Defense Force, ɛnɔ, ti kɔn kɛ kuäär, ɛn kuäär dan ca kuac mɛn kɛɛp di̱i̱ni diaal rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛ ruacɛ kɛ jɛn cɔl, ɛnɔ, SSPDF officer ti la Nuɛri kä Upper Nile kɛn gua̱th diaal in kɔ̱kiɛn. Ram dan la kuäär cɔalɛ General Santino Deng Wol. A jɛ ram dan la kuäär di̱i̱ni SSPDF, mɛn cɔal kɛ Chief of Defense Force, kiɛ CDF. Jɛn latdɛ ɣöö bɛ di̱i̱ni bɛ kɛ direct mi naan dee kɛn a lat. Gua̱a̱th dan in cɛ ruac thi̱n kɛ kɛ, cɛ Nuɛri yɛ kɛ cɔl. La General Nuɛri. Cɛ kɛ cɔl kä headquarter, la General headquarter, mɛn tekɛ Bilpam. Mi cɛ kɛ cɔl cɛ ruac kɛ kɛ. Cɛ kɛn SSPDF officer tɔ̱tɔ̱ni, tin ti la Nuɛri, kiɛ tin jiɛn kä Nuer community, kä Upper Nile region, cɛ kɛ ruɔl gua̱a̱th kɛl, kä cɛ ruac kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ. Cɛ kɛ jiök ɛnɔ nɛnɛ. Tha̱a̱ŋdun, yɛn ɛ ti kɔl a Nuɛri, kiɛ Nuer General, go̱r yɛn position, kiɛ go̱r yɛn power. Ɛnɔnɔ. La wee yɛn, bia rɔ moc kɛ buɔ̱n guur yɛn ɛ, i̱ kɔ ba ran ba jɛ kuany. La use yɛn tribal affiliation. Then ɔ dee yɛn democratic procedure dee yɛn a guɔ̱ɔ̱r rɛy wec kä South Sudan kɛ jɔw dan cɛ lat kɛ gua̱a̱th mɛnɛ. Ɛnɔnɔ. Jɛn jiök nath ɛn ɣöö tëë nɛy ti mɔ ti go̱r kɛ lo̱c ɛ kueth ɛ rɔɔdɛ mi ci kɔn guic kɔn ɛ. Ɛnɔ, kɛ cɛ lar ɣöö nɛnɛ. He said some individuals have sought position of power through tribal affiliation instead of following democratic procedures since South Sudan gained its independence. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath kä yɛn Nuɛri ti go̱r ni jɛn ɣöö bi kɛn kuäär bi kɛn ɛ jek kiɛ bi kɛ power bi kɛn ɛ jek ti ca rin mat kɛɛl kɛ nɛɛkiɛn. So nɛ mɛn ɛ kueth ni jɛn already. Mi cual yɛ gua̱a̱th kɛl yɛn ɛ tɔ̱ ɛn ɣöö yɛn ca jek ɛn ɣöö go̱r yɛn power lomɛ diɛn kɛ nɛɛkun. Ɛn ɣöö ni mëëdan ɛ ku South Sudan ku independent ku ɛ jek. Right now cɛ naŋ ko̱di. Cɛ naŋ kä kuredan ci thuɔ̱k kɛ 2013. Ŋäc yɛn mëëdan ci thuɔ̱k kɛ 2013, wut ɛmɛ ɛ ram kɛl. La Chief of Defense Force ɛmɛ. General Santino Deng. Ɛ ram kɛl wal mi ci lät. Gua̱th ëëdan ëë wä ko̱r wä kɛ jiɛk. Ɛnɔnɔ. Cɛ nɛy ti cɛ kɛ cɔl ɛn ɣöö yɛn go̱o̱r yɛn ɛ kuääri kɛ buɔ̱m kiɛ kɛ power. Ŋäc kɔn diaalɛ, right now, kum South Sudan, ci kɔn mi naan cɛ la, ci kɔn liŋ kɛ kui̱ kueny kua̱ri. Ɛnɔnɔ. Jiök nath ɛn ɣöö nɛnɛ. Mi ji̱ ram mi go̱r kuäär jiök kɛ Nuäär ɛ tɔ̱, la kɛ Nuäär tin lɛt la kua̱r kä SSPDF. Cɛ kɛ jiök ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ. Ji̱n mi go̱ri kuäär, ala go̱ri position, kä ba ji̱ kuany, cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö kueny kua̱r ɛ jɛn. Election jɛn ɔnɛ. Go̱ri jɛ ba ji̱ kuany, go̱rɛ wer ki election, then ba ji̱ kuany bi ji̱n cua kuäär. So ji̱n ci kuäär ci bi jek i̱ ko̱r ci rɔɔd mat kä do̱ru. Kiɛ ji̱n ci nɛɛku ci kɛ joc ɛnɔ bi go̱r ni bi nɛɛku bikɛ näk i̱ ko̱r bikɛ ni guɔ̱r kɛ buɔ̱m. Cɛ kɛ joc ci jɛn daan te lät ni mɔ mɛn go̱r kɛ jɛnɛ. Ji̱n mi ji̱ ram mi go̱r kuäär jiɛni. Bi rɔɔd wä cuŋ la kuäär. A jɛn this has nothing to do with Dinka or Nuer. Ɛnɔnɔ. A jɛn mɛn bi yɛ nöŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ɛn ni kuenyɛ ba kuany ni yɛ, ɛn ɛ kun kɔn guɔ̱ɔ̱r kɛ yɛ. Ɛnɔnɔ. Mi ca ji̱ kuany ɛ nɛɛku, ɛ citizen ni tin ti rɛy dhuaarun, kiɛ rɛy wi̱c kɛ South Sudan, and then bi kulɛ tekɛ position kɔ bi position bi jek. Bi position bi kulɛ jek kä kumɛ ŋa, kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ki bi position bi jek kä kumɛ South Sudan. Ɛ ca ji̱ kɔn kuany. Mi ka̱n kuanyɛ la kuäär ɛ kɛ nath kɛn kɛ cuɔ̱ŋ kui̱du. Thilɛ ɣöö deri lɛ struggle i̱ bi naath bi kɛ ɣöö näk kiɛ bi naath bi kɛ ɣöö juɔc i̱ kɛ ɣöö ba ji̱ luɔ̱th. Jɛn right now thilɛ ɣöö ji̱n Nuäär, thilɛ ɣöö ji̱n Ja̱ŋ. Duundɛ ɣöö ba ji̱ kuany ɛ nɛɛku. A jɛn ɛ kɛn kua̱r ba kuany nikɛ ɛ nɛy tin kɔn ti la citizen ni. A jɛn leader should be selected or should be based on the choice of voter through election and not ethnicity. Ca raan ca ji̱ bi kuany kɛ ɣöö ji̱n i̱ bi kä do̱r ɛmɔ, but ba ji̱ kuany ɛ naath kɛ ɣöö ca ji̱ nhɔk ɛ kɛn. And this is what mɛn go̱o̱r Doctor Riek Machar. Doctor Machar jɛn nɛnɛ, a jɛn election a lat kɛ jɛ, bi nɛy ti kɔn ti la South Sudanese. Bikɛ ram daan nhɔk kɛn bi kɛn kuany. But ci bi ben kɛ jɔk ci duɔɔp daan lɛl Salva Kiir Mayardit kɛ jɛ. General Santino Deng cɛ jɔw lat gua̱a̱th ɛmɛ. Cɛ kɛ nɛy ti kɔn la dec ni Nuääri. Ɛnɔnɔ. Cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö yɛn mi kɛ yɛn interested in public office. A go̱ri na bia kuäär bia jɛ jek. Ɛn tämɛ right now wä kɔn kä kui̱ny kua̱ri. Yɛn ɛ cuɔ̱ŋ rɔ̱dun. Kɛ wä kɔn kä upcoming election ɛ, bia rɔ̱dun cuŋ. Bia legal electoral process bia jɛ guɔ̱ɔ̱r. Cia kuäär cia jɛ bi go̱r kɛ dee kiɛ kɛ ɣöö ji̱n general. Cia kuäär cia jɛ bi go̱r kɛ ɣöö yɛn bia dun lath la dee ni. A jɛn ji̱n a bi wee kä pool ba ji̱ kuany ɛn wen ɛmɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi ben nhial kɛ jɛ. Mi bi raan jɛ mi ken kɔn wee kɛ duɔ̱ɔ̱p dan a go̱r kɛ kiɛ kɛ legal process ni wä ba ji̱ kuany a la kuäär ɛ nɛɛku. So General Deng cɛ lat wä nɛnɛ. Any candidate mi go̱o̱r ɔ jɛn ba jɛ cuŋ kiɛ bɛ te position kä National Legislative Assembly kiɛ kä Council of State kiɛ kä State Legislative Assembly. Ba ji̱ dhil nominate. Ba ji̱ dhil nominate kiɛ ba ji̱ dhil kuany ɛ nɛɛku kä constituencies dan bi thi̱n. Constituencies ɛmɔ cirɛ kɛ wi̱i̱ tin kɔn kuany kɛ naath thi̱n. Ci mi ca lar te gua̱th mi ca kuany lo̱c yɛn dhɔrar mi na ri yɛn cuŋ thi̱n yɛn ji̱ dhɔrar mɔ bia randun bia dhil kuany. Mi ca ji̱ nominate kiɛ ca ji̱ kuany kɛnɛ dhän ti kɛ cuɔ̱ŋ kä ba ji̱ lath kä ŋu bi ji̱ la kuäär kä gua̱th in kɔn go̱rkɛ. But mi ka̱n kɔn kuany ci bi ben through ba kuany ji̱ ci kɛ mi lɛt Salva Kiir Mayardit ɛn tämɛ la kuany ni ji̱ puɔ̱nydu. Direct jiɛ ŋuŋu ci kuany thilɛ mi naŋ nɛy ti kɔn la citizen ni thi̱n. Thilɛ mi naŋ nɛy diaal thi̱n ɣöö dee kɛn kuäär mɔ dee kɛn kuany tit, but bi Salva Kiir Mayardit bɛ ilɛli bɛ ji̱ kuany jɛn. Cɛ wut ɛ cɔal kɛ General Santino Deng cɛ ku lat ɣöö nɛnɛ, there's no need. Go̱ri position ɛ wër kä kui̱ny kua̱ri wër kä upcoming election, then bi rɔɔdu cuŋ ala kuäär ca ji̱ nhɔk yɔɔ nɛɛkun. Gua̱thdan lat kɛ ŋuak thi̱n cɛ thuɔ̱k bi kumɛ i̱ kul bi kuany. But mi ca ji̱ lo̱k nɛɛkun, then thilɛ gua̱th bi wee kä jɛ. So cɛ dee jiök nɔ nɛnɛ mi ji̱n dee ji̱ rolu jɛnɛ mi ji̱n dee ji̱ SSPDF. General Santino Deng cɛ lat wä nɛnɛ ɛn dee lat ɛ wä bɛ country bɛ jɛ defend. Wä bɛ wi̱c bɛ jɛ defend ɛ jɛ rol daanɛ tekɛ ŋu mɛn tekɛ dec mi ji̱n dec SSPDF lat wä bi country bi defend. Ɛ jɛn wä bi border bi jɛ protect, bi national sovereignty bi jɛ protect. Kä ji̱n bä bi ji̱n la political neutral, a lo̱ thil kui̱ny mi bi mɛk. Ci bi cuɔ̱ŋ ɛ raan Salva Kiir Mayardit, kä ci bi cuɔ̱ŋ ɛ raan Doctor Machar. Bia gaŋ ni wec kä ruaadɛ. So kui̱c ɛmɔ kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal ɛ wä kɔn ki election kɛ jɛn gua̱th mɛn tämɛ. Go̱rkɛ jɛn ɣöö di ɛn ram mi mɔ mi go̱r kuäär. Jɛn ɛ wa bɛ dhil wee kɛ duɔ̱ɔ̱p daanɛ go̱rkɛ, bɛ dhil wee rɛc kɛ duɔ̱ɔ̱p daanɛ go̱rkɛ. But ci bi bi lɔrä baŋ i̱ tiekɛ kuäär mi go̱ri kä ka̱n kɔn kuany ɛ nɛɛk ɔ cikɛ nɛy ti kɔn liɛp wä ni Salva Kiir Mayardit mi ca kuäär, and then ba ji̱ wä kuany Salva Kiir Mayardit. Ca lat ɛ jɔc ni ɣöö no. Ji̱n bi dhil wee dhɔrun ba ji̱ wä kuany ɛ kɛn mi go̱ri jɛ ba ji̱ kuany. Cɛ thuɔ̱k ɛn jɛn duɔ̱ɔ̱p dan bi ben kä jɛ. Ci General Santino Deng cɛ jɔmɛ cɛ jɛ lat ɛ jɔc kä ca liŋ ɛ nɛy diaal, jiök ɛ nɛy diaal kɔn tin te kä Upper Nile, jiök ɛ nɛy diaal te wi̱n diaal kɔ̱kiɛn, ba nɛy tin kɔn in cɛ select ɛlɔ̱ŋ gua̱th mi ruac kɔn thi̱n kɛ nɛy tin kɔn ti la Nuääri. General Nuääri tin tɛ̈r kɛ kuääri, tin nak kɛ Nuääri pa̱nykiɛn kä kua Nuääri kua kɛ displaced. Cɛ lat ɛ jɔc ɛn ɣöö kɛ ɣöö kɔn kueny kua̱r, please, go̱r ɛn ɣöö ji̱n ɛ bi wee kɛ channel gua̱n ɛ jɛn. A ji̱ wa kuany dhɔrun. Mi ti kä Upper Nile, wër kä Upper Nile ba ji̱ kuany. Ɛ kɛn. Kɛ ɣöö bi kuäär bi kulɛ jek. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal mi da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ. So, ɛn kueny kua̱r ɣöö ba jɛ la̱t go̱o̱r ti ŋuan. Duundɛ General Santino Deng, Chief of Defense Force, kuɔlɛ jiökni dee ni ɣöö nɛnɛ, yɛn ɛ yɛn Nuääri, cua tribal, cua jɛ lät. Ɛ nyɔk cua nɛɛkun cua kɛ näk bä kɛ ɣöö yɛn ɛ bia kuäär bia jɛ jek. A jɛ ri makä da̱a̱n cɛ la̱t. Kɛ Kɛ ɣöö dee tɛm right now na kui̱ny kua̱r SWEMAS ma̱th ɛn ɣöö bi nɛy diaal bikɛ dhil wee dho̱rikiɛn kɛ ɣöö bikɛ kuäär nhɔk lɔcdiɛn bi kɛn ɛ kuany. Jɛn daan lɛr rɔɔdɛ. Ɛn ban nyɔk ji̱ kä lɛr rɔ̱diɛn. Ɛn i̱ bia tekɛ mal. Bye bye.